namanya borduran. Itu yang bawa tombak dan tameng merah dan hitam itu prajurit, namanya prajurit neutro. Prajurit neutro tugasnya sebagai pengawal raja. Terus yang baju pink itu busana selikuran, pojok sana busananya kapten yang tugasnya naik kuda biar mana ada upacara kirap. Yang duduk raja menghadap pada dalam waktu upacara itu tidak boleh langsung tatap muka gini, tapi harus duduk gini atau agak serong. Itu penghormatan dalam waktu upacara. Nanti yang duduk ada 3, 1, 2, 3, paling belakang ada yang duduk semua. Terus kelompok yang kedua sini, tarikan jalannya upacara di keraton. Ini jumlah prajuritnya ada 10 bergodo. Satu bergodo 50 orang. Di prajuritnya ada 500, lengkap dengan pakaian seperti ini. Kalau ada upacara semua datang sini. Nama-namanya ya, ini yang merah ini prajurit Wirobrojo yang di kampung Wirobrajan. Yang ini prajurit Daeng, kampungnya Daengan. Dulu disesuaikan tempat domisilinya semua. Itu Surakarsa ya, kampungnya Surakarsa. Terus deretan yang di tengah itu prajurit Prawirotomo, prajurit Ketanggung, prajurit Mantri Jeruk, prajurit Kepara, sana Langenasro, dan sana itu prajurit Patangkulo. Terus yang hitam itu Bugis. Yang Bugis dan Daeng ini zaman dulu berasal dari Sulawesi. Daeng dan Bugis berasal dari Sulawesi atau dari Makassar. Dulu datang juga bergabung untuk bersama-sama melawan penjajahan Belanda. Dan memang prajurit-prajurit itu waktu dulu disesuaikan dengan tempat domisilinya, nama-namanya itu. Yang Wirobrojo, Wirobrajan, Prawirotomo, Prawirotomo. Putra Putri Sultan waktu masih kecil dalam waktu upacara juga, busana adat yang digunakan sebelah sini namanya pinjung tindi. Atau yang sebelah sini namanya sabuk wolo. Yang pakai dodotan kiri kanan itu busananya mbok emban, itu pengasuhnya anak-anak. Kalau sekarang istilahnya ya baby sister itu gitu. Nah, belakangnya lagi nama busananya peranaan, yang sebelah sana sumekan batik itu. Yang topi putih baju kuning itu prajurit penyongsong. Penyongsong itu yang tukang membawa payung. Sultan dalam waktu upacara disongsong atau dipayungi. Ya gitu tadi sama ada 3 ya. Nah kita lanjutkan sini, mari. Sana sampai di sini. Bangsal ini namanya bangsal pengrawit. Bangsal pengrawit tempat ini tempat sujud untuk melanjutkan seorang patih atau wakil sultan. Kalau ada penggantian wakil sultan, tempat wisudanya di sini. Istilah di keraton wisudan pepatih dalam gitu. Jadi untuk mewujudkan seorang patih atau wakilnya, caranya cuma lesehan saja. Yang diwisuda di sana, sultannya. Kita lanjut lagi. Di Jogja dan sekitarnya masih bisa dibilang Gemah Ripah Lobdinawi. Itu maksudnya serba ada, biarpun harganya mahal tapi barang-barangnya ada. Tergambar kepala ular naga kiri kanan itu namanya Mangkoro. Mangkoro itu untuk lambang tolak balak. Tolak balak itu enggak ya? Tolak balak itu penangkal gangguan gangguan itu namanya tolak balak. Terus gambar bunga memanjang paling bawah sendiri dengan 4 panah yang dipalangkan di tengah-tengah ini itu yang